Dem cacap. Ngape wang lo ini puluh kilo, puluh kilo, Kak? Ape ade masalah? Cil ade masalah, wong begawe. Nah, nganggo honjo kan ni. Ku bekawan same nga, setia kawan. Dengan nganggo besen, banyak senku. Nah, bujang butuh honjo. Besen, besen. Baju sekku seminggu, baju itam terus. Oi, kene hobi baju itam. Cola deh, Kak lah. Nga pake pagi sampe sore, malam nga cuci. Ape nga dak tebeli baju? Oi, ape gune ku punye somah? Dak toko baju kak tu lah nga ni. Oi, dem. Oi, omah ku dah hayang nian. Ape au? Au. Tapi ye tu dak cak nian nyingok barang murah. Langsung nak belanje. Wajar lah ye galak same nga. Nga tadi ngomong ape? Ye dak pacak ningok ape? Barang murah. Wajar ye kawin same nga, nga barang murah pule. Di mane lah lokak baju murah ape, Kak? Hah? Jaket lepis 8.000, baju kaos 3.000. Hah, ini bagus. Mane papa, aku harus tahu. Ku nak beli gale-gale, lagi diskon, Kak. Tapi ngomong-ngomong, Mang Yadi, mane homa nga tercita? Ah, biasolah ye tu, Bing. Jalan-jalan, nyingok harge murah, arai ke umah bepekik. Papa, payo kito belanje ke toko tu murah. Ah, cak tu lah ye tu. Nah, ade kabar gembira, hangat, aktual, dan terpercaya. Ade berita bagus. Ku kak jalan-jalan. Terus ku ni dak sengaja tepijak ape. Nah, lah borok, Kak, tapi masih berlaku. Harge lepis. Jer, 8.000. Lagi diskon. Kak lah. Cuma seminggu. Oh no. 8.000, baju kaos 3.000, Pak, beli, Pak, murah. Lebih mahal BJ, sek tu. Diskon, diskon 50%, plus tojo 5%. Au ni habis. 8.000 50% kali dua berarti 15.000. Jaket 8.000, baju kaos 3.000, kemeja 4.000. Kemeja 4.000. Wah. Kita belanja ya. Lah, alamat. Payo, Bin, nak milu. Woi, diam dulu. Ikak ni laundry, bukan toko baju. Laundry mana? Laundry itu tempat cuci baju, Tami, bukan toko baju. Ini mana toko baju? Woi, Jeng. Nah, jalan aja lah, Kak.